Avelo ko dak bang yo. Tura hem dak Kheroni Chengbong pu arong along tura hem lo, Kopili alang pensi dak mane nanglum choklo, non ahem masi dolo dak lo. Ko-an akesung angbong si dolo jo. Kerap ni kenangsot lo. Ini khas tadi. Lam yo ni, ingten dang pun. Jo lahelo jo lang, ahem arum ta lapu am jo. Labang e kitchen room, mane chotun chodang ahem arum arlo lo labang ke. Pute lang arum bang, sa si ave pin lo. Lasi lapu bang ke alang itu ahem sitame lapu ta. Alangtum jo. Koson mone. Ahem anon ave. Nang bang bom lang lo yo. Ahem anon lang bom asonsi. Lang bom lang jo. Te athe dak lang athe lo, dang athe pu chini ma lasa la MAC la? Chinine bo. Ma chinipo ma la? Chinipo, Kopili along jongsi lang. Nangte Masgaon lapen abang ke dak Das Bosti anta. Lang ketheng lum-etlo pulo nangte lapu anta. Nangtang umlo pu abang ke ladak MAC. Chini nangpo ini ta. Pawan Kumar sita alangli sitame chini nangpo lalo. Te nangli non Pawan, nangli MAC local MAC Pawan Kumar nangli pen pi pachiniji? Kapachini alam de lapulo, nangrap nangpo. Ba na kesung tangdet ke. Nangrap re te koson nelitum kedo pola da. Kalang lo. Lasi nangrap vek nangpo ko jan nelitum e. Lasi non nelitum ahin pen pusitame non la kesung atum aphan kerap vekji aphan non ke sorkar achari non dak Karbi Anglong Autonomous Council sitame kachari latum lo, lapen ke state government ta latum Himanta Biswa Sarma atum si dak BJP government si charilo, lapen ho dak sitame Narendra Modi asorkar si dak non dolo. Ta non lason si lang lang thu hamlo. Lang lum cholo, hem arlo. Dak Kheroni, Ingleng hem, ahem arlo si lang lum cholo. Ingleng hem berapa?